le hei sana Firebolt siam ho man tom si thasi unboxing na hun kan nei le do na hei ni smartwatch ania hei kan eng longa always on display oma 4GB oma late poda thei ni tin made in India nia mani nam choice ana thata kan bugang bluetooth calling om boka hetla hian details om boka voice assistant tin truly wireless kan ti ho hei enge earpod kan ti ang chiho poi a man theya tin phone atang khan call lo lang mai thei boka tin thil chi hrang enge heart rate monitor te exer lak te kilometer kalza step te exact te khate ang chi hrang kha oma chu thatna nia Amazon a chuan review wa musang bera man tom si thasi ni kan unboxing do ni tuna mahi amole to ni tika ria da chom boke so ye changa hon tur nge hetla hi ni hi actually hin kan unbox nga hei hi a model hing chu Invincible Plus ani hello ta hen kan da chang ti hian lo omani hi asana chu ni smartwatch ang lo maya smartwatch ang deuh kha ka du lo zo ka smart ve si ni ti na bun thei tho si amaro chu smartwatch mail pulo kha ka du a yang chun enge a khesa dang la om charging cable manual le warranty card te kate ho khani to me asana hi lo ani le ta hian nge om charging cable ni mai ka ringa charging cable le ai nge ngang lo thang na tur ani ang wristband thang na tur ani ang a strap is silicone po mani du cha theya an on chin don ni on eng the part maya de kwan notification app steps oma heart rate oma blood oxygen na oma blood pressure oma sleep track theya sports rang oma sport history music oma weather oma display ni china han bluetooth calling om ngan dina contact le records te om veka message se point the notification te on perfect the ni AI voice si changkai do na calculator oma recorder oma ngan jang games te po khel theya alarm clock oma stopwatch oma timer oma flashlight oma find device oma camera om bokani he phone control tur ni tiang hi man tlom le lu tuka chuan function lo thina tu na mi hi Amazon a ratings musang verani wangin man tlom thawa chuan thaberanga yani running hiking te oma riding basketball skipping tam don lu zathum chuang om ni badminton te kan ti chi ang chui zong he chu om ve ka ni chuan
amoleta ni wangina em maya he notification oma brightness set thei veka tin settings omboga he display set time vibration strength brightness view mode set language do not disturb power save screen lock USB mode engkim kha omani phone na ti thei ang deu zong zong chu ti thei ya a dei ti kala set lo he dik che lo he nge he che lo wa ti bak big lo ni ke po bluetooth oma tiang kha ni a chuan a hmai hi enting e thlak tur chi hrang hrang omani hmai hi tam deuh download thei boka vai ho li ran oma India siam ti taka he tlaya moi hmel deuh ber kan enang tam don tu ko hei ti meng ti hian lang po moi tak omang hei lo da thare ri ta ila he ta hian a ben pakhat silicon ka cha tila silicon hi exer lak na chuan a eng lo kha a lo nuam lo ve theya metal strap kha lo nuam lo ve the chu bang silicon te hi cheng zani za thum lekin eng lo hen om hala ni hei hi aman tlom ani silicon magnetic wristband ni thosi khave thosi ani a company po 22mm ti ni a te hi tani silicon ni hei magnetic ni a magnetic tun lai chuan war to a ma ol sama anti vela no ama ti anti tu ngai boka thiam chelo he tai hi ni tai chuan hian ti a potol mai ni to ni tai ta ki magnet lai chu ni me la khau ta ni ti hian magnet to ti hian te mi thira hi exer han lak pui nom lo chuan kha kan mang mai don ni maro chu nge mo til ti puitling vela chuan ti khan hei kan mang le mai don tuna ka sana bun lai hi Mizo na ka cha tho ni zanga man vel tho ni tangka em mai ni exer lak pui ka du se ka thak don ni sana hi kan tlo rem ho kum som chuang te ka bun the ya nan bun mai don ni thol dan po to khom mai to du tu ki ka du lawa ti hian a thima te kan ti che kan ron eng ve ta ni sana en don ang khan mo ka khani tia comment section lama te ai chiang zo ka in thredu ni chu mi ron zot ta ula ten ti vela han ron eng mai don ni he tai mi eng function ka la lawa ti sang sang khan ni ka chung lam hi eng function step stake heart rate monitor hi kan en chinang kan test sin don ni tiam che lo he automatic na ti don nge mo ni kina a bu hi ende ko ngai don ni ti zong khani se car khat nu vela ka man thiam nuwa review ga ron ti le don ne